¿Qué tal? Buenos días, señores. Estamos nuevamente aquí con un Corsa. Tenemos un problema con este Corsa, que nuestro motor tiene un golpeteo a la hora de meter los cambios. Entonces hasta ahorita vamos a ver. Aquí yo ya la detecté. Y aquí vamos a ver, miren, señores. Este es nuestro problema, señores. Aquí que está roto nuestro soporte del motor, de la caja al lado frontal, miren. Aquí podemos ver. Aquí vamos a ver. Está roto. Aquí nuestra goma ya está dañada, ya está rota, mire. Meto el desarmador, ya está roto, ¿sale? Y ahorita vamos a... Ahí se ve perfectamente cómo está rota aquí esta liga, ¿sale? Ahorita vamos a ponerlo. Vamos a encender nuestro carro y vamos a ver cómo se mueve nuestro soporte, señores. Vamos a ver cómo se mueve nuestro... Aquí voy a encender nuestro carro y vamos a ver cómo se mueve este soporte, ¿sale? Vamos a ver si no se me mueve ahí tantito. Ahí ya vimos cómo se nos mueve el soporte, señores. Ahora vamos a quitar estos dos tornillos, que viene siendo este y este que es 5 octavos. Entonces, para quitar este tornillo, este de aquí arriba, va a ser esta llave Torx hembra, que es Torx hembra de 20, señores. Miren, aquí está, cabe perfectamente bien, señores. Si no tienen esta llave Torx, le podemos meter puede meter un dado 16 astriado. Bueno, es un dado
916 estriado, señores. Yo ya lo medí. Si no tienen este tipo de dado, un dado 916 estriado le queda perfectamente bien. Y aquí es 5 octavos y aquí es igual, ¿sale? Miren, ya lo encontré. Este es un dado 916, señores. Está estriado, miren. Aquí queda y aquí queda perfectamente bien, miren. Ahorita los voy a aflojar para que vean, ¿sale? Bueno, voy a aflojar este. Con este 916 voy a aflojar este. Permítanme. Aquí está, señores. Este es el dado 916. Cabrón, están bien duros, señores. Vean, aquí está. Es un dado estriado 916. Ahora sí. Ahí está, señores, ahí ya tronó. Ahí ya aflojó, señores, miren. Y vean, con el dado 916, ¿sale? Exactamente, miren, ahí queda perfectamente bien. Bueno, ya lo aflojé, nomás que sí están un poco duros, señores. Ahora vamos a checar el de acá arriba. Vamos a checar, aquí también le queda el 916. Pero yo ya voy a usar este. Este es el que debe de ser, señores. Esta entrada, miren. Este es un Trooper. Es un E20. Vamos a ver, señores, ¿sale? Más que aquí estoy solo y se me mueve. Voy a poner el maneral para hacer más palanca. Ahí está el maneral, señor. Ahí está. Ahí ya lo aflojé, señores. Nada más que estoy grabando y que creen que me está estorbando el teléfono para grabar. Pero ahí vieron, ahí ya se aflojó. ¿Vale? Ahí está ya libre, señor. Ahora vamos a quitar este, que es 5 octavos, y por acá trae tuerca. Vamos a quitarlos. Ahí ya aflojó, señores.
Le vamos a agarrar con una llave para que no se dé vuelta. Vean, señores, voy a quitar un tornillo. Aquí vamos a quitar el otro tornillo. Vean cómo está todo roto, señores. Vamos a quitar este. Vean, señores, cómo está el soporte. Aquí tenemos nuestro soporte, miren. Este es nuestro soporte, que está todo dañado. ¿Sale? Miren, ahí está todo dañado. Aquí ya tenemos nuestro soporte, que es para Corsa, Meriva 1.8 y Tornado. Vean, señores, nuestro soporte nuevo que viene fijo, y este, miren, totalmente dañado, señores. Este es nuestro soporte dañado y este es nuestro soporte nuevo. Bien, aunque se me hace muy frágil, señores, demasiado frágil. Miren, he puesto unos soportes que vienen mucho más reforzados que este, pero bueno, vamos a ponerlo ahorita. Ahorita nuestro soporte va así, señores. Así va, miren. ¿Sale? A ver, vamos a tratar de ponerlo. Este hoyo tiene que dar aquí y este acá, señores. ¿Sale? Y esta guía, esto tiene que quedar en medio. Ahorita le voy a meter un desarmador. Vean, señores, como aquí ya se va viendo. Ahí ya se ve, señores. Vamos a meterlo. Bueno, a ver, vamos a ver en la parte de acá. Aquí estaba. Bueno, este lo vamos a girar.
Vean, señores, aquí ya pasó nuestro desarmador, ya está bien centrado. Vamos a ver si es cierto. No pasa, señores. No pasa, señores. Vamos a ver qué pase. ¿Vale? Ay, dispensen, pero ando solo. Miren, señores, hay que centrarlo bien para que entre libre. Vamos a dar un golpecito. Ahí está, señores. Vamos a tener que ponerle su tuerca aquí. Ahora vamos a centrar estos dos, señores. Miren, aquí quedó movido. Ahí está. Hay que recorrer la caja hacia adelante. ¿Sale? A ver. Déjenme ver. Aquí, ¿qué es lo que vamos a hacer? Vean, a qué altura están. Es cualquier cosita. Aquí lo que vamos a hacer, vamos a jalar hacia adelante para que apunte. Déjenme ver si lo puedo hacer y si no se me mueva para que alcancen ustedes a ver. Es mucho, señores. Ahorita le vamos a tener que meter un gato con un block aquí para que levante y nos ayude a centrar nuestros tornillos. Es prácticamente muy poquito, miren, pero con un gato porque está muy pesado. ¿Sale? Ahorita lo voy a detener y ahorita le saco una foto.